Ноябриин 30-да, гахай сарын 12-ой сагаагша тахяа үдэр. Нэгэ хүн Этигэл Хамба ламаас хүнэй үйлын үри засажа болохо гү гэжэ асуухадань, тооложо табисан нас төлэжэ үгэсэн бэе гэжэ айлдаа. Хүнэй үри засаха гэбэл, тэрэнэй орто богони насалха ба бэеынь эрүүл мэндын шадал ба шадалгүйгөөр үзэгдэхэ гэжэ сананам. Жэл бүри түрэсэн үдэр тэмдэглэхэ бол ехэ муу ёһотой. Эрлэг хаанда наһанай тоо мэдүүлхэ ушараас. Аба эжын төлэжэ үгэсэн бэе гамнан барижа шадахагүй бол, эзэн сүнэс энэ бэеынээ тонилхоһоос өөр арга үгы болоно. Тиимэ ушараас үйлын үри засажа болохо. Этигэл Хамба ламын сургаал үдэр бүри сайн судалжа шадаха бол.